Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑвашкабель предприятин тӗп директорӗпе Игорь Кортуновпа тӗл пулчӗ. Завод кӑларакан таварсен пысӑк пайне хӳтӗлев промышленноҫӗ валли хатӗрлеҫҫӗ. Производствӑна та ҫулсерен ҫӗнетсех пыраҫҫӗ. 2016 ҫулта тӗслӗхрен тупӑш 840 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Кунта 800 ытла ҫын вӑй хурать. Предприяти ертӳҫи пӗлтернӗ тӑрӑх, рабочисем ҫитмеҫҫӗ. Паян 50 ытла ваканси пур.